بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай. 204-гӀа ду хӀара. ХӀара Ӏуьйранна, суьйранна Дела хьахош олуш долу дешнаш. ХӀинца хӀара вай тахана хьахор дерг, вай хьалха дийцинчун цӀений, цуьнан зӀе йолуш ду хӀара. Ӏуьйранна: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير бохуш. Иза зикр дийцира-кх вай. ХӀинца цу хьокъехь деана кхин хьадис долуш, кхо бохург билгалдеш хьахор ду-кх вай доцца Дала мукъалахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьалха дуккха хьеха ма-дарра, шен Ӏуьйре, суьйре Дела хьехаварций юдуш дезаш хилла цуьнан и болх бар. ТӀаккха и Дела хьахаварца, и Маккахь хьажий цӀенна гонаха 360 дӀа а хӀоттийна, стигалара Дела вицвина, и Ӏадда а витина, кхин тӀулгий, дечигий, цӀуйшна Ӏибадат а деш, и нах бохкучу хенахь, царна юкъе Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш кхоьллина Дела АллахӀ хилар билгалдоккхуш, цара и лелош йолу цӀуйнаш цхьана агӀор мегар ца хилар царна билгалдоккхуш, иштта кхул хьалха баьхкина хилла болу берриге пайхамарш шайн къаьмнашна бохучу хенахь, уьш шаьш кхоьллина болчу Деле кхойкхуш, царна тӀе уьш берзо гӀерташ, дуьнен чохь болу церан кхин болу цара шайна, шайн хьекъалшций, шайн лаамашций цара кхоьллина болу Деле цхьа а бух боцуш хилар билгал а деш, баьхкина хилла бу-кх и пайхамарш берриге. ТӀаккха и Дела, и кхоьллина волу Дела и цхьаъ хилар, шена чохь и маьӀна долуш долу и дош деза хилар гойту цо. «Ла илаха иллаллах» бохуш долу дош. Уггар гӀоле долуш долу зикр, уггар гӀоле долуш долу Дела хьахавар, и «Ла илаха иллаллах» олуш хилла-кх цара. И «Ла илаха иллаллах» шена чохь долуш долу, вай хьалха хьехийна хӀара, цундела цу тӀехь къамел дахдийр дац вай. «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير» бохуш долу и дош дуй, и зикр. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Ӏайяшас ма-дийццара, элчано элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: Ӏуьйренга ша ваьллачо и дешнаш аьлча, и вай хӀинца хьахийна долу, «كان له عدل رقبة من ولد إسماعيل», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан йолу ял хӀун ю хьуна аьлчи, цуьнан хир ду хьуна «من ولد إسماعيل», ИсмаӀил тӀаьхьенах болуш болчарах лайш буй хилла болу лайш. Оцу лайшах цхьа лай ахь эца а эцна, и хьалхавитча, лолаллех ахь и хьалхаваьккхича, хьуна хир йолу ял юй? И санна ял ю хьуна аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «من ولد إسماعيل» аьлла билгалдина. ИсмаӀил тӀаьхьенах болчарах болуш болу лайшех цхьаъ хьалхавитар санна аьлла, оцу ИсмаӀил тӀаьхье хӀунда хьахийна хьуна аьлчи, уьш нахах, Ӏарбошах, Ӏарбой боцучарах, уггар сийлахь болчарах хилла бах уьш. ТӀаккха царна юккъара верг, и гуттар а вукхарел веза волу дела билгалдина боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нахах лай хьалхавитар санна дуца аьлла цигахь, оцу ИсмаӀил тӀаьхьенах болчарах лайшех ракъаба боху, яъни ю, хӀара цхьа гӀорта ю, лууш верг стаг ву-кх цигахь. Оцу стеган яъни хьалхавитар, ай, и лай хьалхавитар санна, ял ю цуьнан боху. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьлла, цо и дешнаш аьлча. Оцу дешнийн маьӀна: кхин Дела вац АллахӀ воцург. Ша цхьаъ ву иза накъостий воцуш, массо а мулк, паччахьалла, дерриге а ша дерриге Цуьнан ду-кх, берриге хастам Цуьнан бу-кх, массо а хӀуманна тӀех сов ницкъ кхочуш верг И ву-кх, боху маьӀна ду оцу дешнашийн. وكتب له عشر حسنات, 10 дика яздийр ду цунна, وحط عنه عشر سيئات, 10 вон дӀадойур ду цунна тӀера, ورفع له عشر درجات, 10 даржа хьала а доккхур ду цунна, وكان في حرز من الشيطان حتى يمسي. ШайтӀанах, оцу шайтӀан мекарлонах ларвеш хир ву иза, суьйренга ша валлалц. وإن قالها, боху тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа. Нагахь цо и алахь, إذا أمسى, ша суьйренга ваьлча, كان له مثل ذلك حتى يصبح, цуьнан хир ду хьуна и санна дерг Ӏуьйренга и валлалц. Ткъа Ӏуьйранна ахь и олуш хилчи, суьйранна ахь и олуш хилахь, тӀаккха дерриге денахь, буса АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала и ял ялар совнаха, шайтӀан мекарлонаха хьо ларвеш, Делан Ӏуьналле кӀелахь хир ву хьо. وعن معاذ بن جبل, МуӀаза дийцина, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчано элира боху: من كان آخر كلامه, шен тӀаьххьара долуш долу дош لا إله إلا الله дерг хилларг, ай, юха тӀаккха и Дела цхьаъ вар дешнаш билгал ду-кх цу чохь, АллахӀ Дела воцург кхин Дела ма вац, оцу керста наха бохучунна дуьхьал догӀуш. دخل الجنة, шен тӀаьххьара дешнаш уьш хилахь, ялсамане вахана аьлла. Ткъа хӀокху муаллифо дерзош и шахӀадат, и Дела цхьаъ вар тоьшалла вай тӀаккха олуш хилийла и боху, Ӏуьйранна, суьйранна. وتكون آخر كلماتنا, вай олуш долу дешнашех тӀаьххьара дош и لا إله إلا الله хилийтархьама хӀокху дуьнен чохь, ткъа цул тӀаьхьа тӀаккха فنفلح فلاحا لا شقاء بعده. Шел тӀаьхьа дакъазалла хир йоцучу кепара толам тӀаккха вай баккхархьама. Цул тӀаьхьа догӀу суннат ду, سنة العزم في الدعاء, 205-гӀа ду хӀара вай. ДоӀа дечу хенахь Ӏазм хилар. Ӏазм бохург хӀун ду хьуна аьлчи, цхьа хӀуманна тӀехь, цхьа леррина ахь дехар дуй, цхьа решительно олу оьрсийн маттахь, цунах лаьцна ду хӀара. ТӀаккха доӀа дар вай хьалха ма-дийццара цхьа а шеко йоцуш АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Ӏибадат дарх ду-кх иза. Оцу АллахӀ Далла ахь деш долу кхидолу Ӏибадаташ санна, оцу Ӏибадат дарех ду иза, бал Ӏибадатан юккъера тӀум ю аьлла иза. Массо а Ӏибадат юкъахь и Дела хьахор, и Деле дехар оцу юкъахь долун дела, чӀогӀа беза болх бу иза. Цундела кху оцу доӀан тӀехь цхьа леррина и дехарх далош пайхамар хьадис ду кху, Анас, Дела реза хила цунна, дуьйцура, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: إذا دعا أحدكم, шух цхьамма доӀа дича, فليعزم المسألة боху. И ша доьхуш долу хӀума леррина дехийла цо. Ай, тӀевирзина дехийла цо бохург ду иза. ولا يقولن, аланне ма алийла цо, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم إن شئت فأعطني. Везан Дела, хьайна лаахь, лохьа суна, аьлла. Бохуш кепара ма алийла ахь боху. Ай, хьайна лууш долу хӀума, и доьхуш долу хӀума, Далла ца дала дала там бу хӀара аьлла хеташ долу хӀума юххе дита мегар дац хьуна бохург ду иза дуьненахь. ТӀаккха Делахь хӀара-м суна хилахь тамаш бу-кх аьлла кепара ма Ӏела хьо, хьайна дезаш долу хӀума ахь Деле ца доьхуш. ولا يقولن, цо ша доьхург леррина доьхийла, аланне ма алийла цо: Везан Дела, хьайна лаахь, лохьа суна, аьлла, فإنه لا مستكره له, боху. Оцу АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, лаахь а, ца лаахь а цуьнга и хӀума дойтур долуш я дойтур доцуш, цуьнан и ницкъ бан цхьа а вац хьуна боху. Цуьнан ца луушехь цуьнга и дайта, цуьнан цхьа а вац хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа лайно аьлча боху, Везан Дела, хьайна лаахь, лохьа суна ахь аьлча, Делаца гӀиллакх лацар кепа суьрт цигахь юкъахь далахь боху, فإنه يحمل معاني الشك في قدرة الله. Далахь ахь олуш долу дешнаш юкъахь Делан ницкъ кхочур буй те бохуш, шеконаш маьӀна ду хьуна цу юкъахь боху. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кепара и ма делахь аьлла, дихкина вайна, балла Ӏазм е аьлла-кх вайга и доӀа дечу хенахь. Ай, тӀевирзина леррина дехалахь аьлла вайга. بل كان من سنته боху. Элчан суннатехь дара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша деш долу доӀа кхузза дехар, кхузза алар. Муслимс далийна хьадисехь деана, Ибн МасӀудс дийцина, Дела реза хила цунна, къала, цо элира аьлла: وكان صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара хьуна, إذا دعا دعا ثلاثا. Оцу Ибн МасӀудс аьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, доьхучу хенахь цхьа хӀума кхузза дехара хьуна цо аьлла. Ай, ахь цхьа Деле доьхуш долу хӀума кхузза ахь и юха-юха алара, иза суннатехь ду бохург ду иза. Кхечу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна билгалдеш аьлла, доӀа юха-юха деш хилар. استمرار في الدعاء. Ай, цкъа да а дина, юха и да а ца деш, Ӏаддитар дуй? Иза а доцуш, юха-юха хьайна оьшуш долу хӀума, хьайна дезаш долу хӀума, Пайхамар суннате, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀан юкъахь хьахадар долуш долу хӀума ахь юха-юха хьо деш хилара, оцунна тӀе товжош билгалдина вайна боху. Бухарис дийцина хьадисехь Абу ХӀурайрата, Дела реза хила цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «يستجاب لأحدكم ما لم يعجل». Шух цхьанна жоп ло шуна, и сихваллалц. Цо сихо яллалца, и стаг сихваллалц жоп лелош юьтур вац хьуна бохург ду иза. يقول, олу цо, и сихвеллачо олуш дерг хӀун ду: «دعوت فلم يستجب لي». Ас Деле доӀа дира, суна жоп ца делира-кх. Алара, и хьо сихвалар ду боху. Ткъа хьо сихлуш ца хилчхьана, шух цхьанна а жоп лур ду шуна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тоьшалла дина вайна. Цундела, ахь деш долу доӀанахь хьо юкъара вала мегар дац хьуна боху. КӀирнах доӀа де ахь, баттахь доӀа де ахь, шарахь, масалан, доӀа де ахь, хьайн доӀан жоп ца деле хьуна, Делахь, хьо доӀанна сан жоп луш да дац аьлла, юха ма валалахь боху хьоьга. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, гӀоле хаьа хьуна, ша хьуна и мича хенахь дала деза, ша мича хенахь хьуна жоп лур ду. Цул совнаха вайн хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и Ӏа деш долу доӀа эрна долуш дац бусулба стеган. Вай хьалха билгалдеш элира-кх, цхьа а бусулба стаг деш долу доӀа цуьнан эрна доьдуш дац. Я хьуна дуьнен чохь Дала цуьнан дуьхьал жоп ло хьуна, ахь дехнарг хьуна лой. Я ахь дехначун барамехь хьан хьекъало куц хӀоттор доцучу кепара хьуна тӀеда яздина хила долуш долу вониг юхатуху хьуна тӀера. Боккха пайда ма бу иза. Иза доӀан жоп даларх ду, я эхартан дӀатоттуш ду и боху. Ткъа эхартахь Дала, субхьанаху ва таӀала, хьуна дуьнен чохь хьан доӀанна жоп ца делла долу доӀанашна хьуна дуьхьал бекхам бечу хенахь хьуна хетар а долуш, да висийла, дуьнен чохь цхьа а доӀа жоп ца луш дисина делира сан, тахана хӀокху къематдийнахь Дала суна оцу доӀанашна дуьхьал бекхам бан аьлла хьуна хетар долчу кепара хьо реза вийр волуш Дала бекхам бийр болуш бу хьуна. ТӀаккха муха дийр дац иза, мало ца еш, оццул пайданаш оцу доӀанехь хилча. Оцу Делан дика хила болчу лайшах цхьана лайно элира боху: ша Деле доӀа дича, оцу Дала шена дина долу доӀан жоп деллачу хенахь хаза хета шена аьлла. Амма Дала ша дина долчу доӀан жоп ца деллаш, ца луш и дӀатеттина дича, иттуза хаза хета шена элира боху боху. О, хӀунда хета хьуна аьлла, цецбевлла хаьттина вай санначара цхьамма цуьнга. Цо элира боху тӀаккха: Дала шен доӀан жоп деллачу хенахь, ша хаьржина, шена лууш, ша дехна долу хӀуманна Дала жоп делира шена. Амма ша дехначунна Дала жоп ца деллачу хенахь, и Делан харжам бара, и Делан харжам шена шен харжамел а гӀоле буй хаьа шена, аьлла цо. Ма кхетам буй. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шега доӀа дечарах дойла вай. Диканца хӀокху дуьнен чохь вай дехнарг деза ма дезий вайна, дехча вайна дуьхьал жоп дала лаьа вайна. Дала вай дехначунна жоп лучарах дойла вай, къематдийнахь вай жоп далаза дисина долу доӀанашна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, диканца бекхам бечарах, я дуьнен чохь тӀедогӀуш долу вон юхатухучарах дойла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш: وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.